Jürgenile oluline see mäng natuke rahustada. Lohv on keskel vaba, hea diagonaal tuleb Luigendile. Jürgenson tuleb tagant, Tapi on toetus olemas. Keskel on vähe mängid. Et... Ja väga hästi praegu pääseb siis Luigile Gerd Kams. Ja 1-0. Tundus, et see pall on juba väravaest kadunud, kui Karl Möölis pall siis mööda tuhises, aga Luigendi tsenerdus ja Sillamäe kaitse on passiivne ja jookseb sealt tagant välja Gerd Kams, kes lööb selle palli kindlalt väravast. Meenus natukene üks Cristiano Ronaldo väravates sellel EM-finaalturniiril, kus samamoodi tuli kaitse tagant, kaitse oli passiivne ja karistati see olukord väga kiiresti ära. Ja, nüüd kaks näeme, kaitsat tegelikult Sillamäel on selles samas tsoonis, kus see pall tuleb ja no, ei suuda siis ära blokeerida. Valaiti selle ennen sender just ilusti omal positsiooni olemas, no, see nagu oli juures, aga nagu näha ei lasi ennast jätta selle taha, sõrgis kaas rahulikult, Kams jäi vabaks ja üle ära. Et, ja samas kaitis ja tõesti tasub vii äärekult. Frolov. Ja Frolov läheb peale löögile ja pall põrkab Karl Möölile, kes ei ole sulu seisus. Ja Sakari on siin juures ja tundub, et kas nüüd vilistab penalti. Kas viistakse käega mänge penalti sellest olukorrast? Jah, ongi nii. Et siin tegelikult oli just tundub kahel korral käsi või võeti kõik esimene kord. Et... Ja tundub, et kohtunik Martin Salong vaatas siis ära, et kuhu see olukord välja viib. Ja Ivanov tuleb siin kohtunikuga seletama veel seda eelmist olukorda, kus tema oli rünnakul ja tema arvates siis Karol Mets määrusrikkus tema vastu, aga penalti on tõsi ja siin vaatame kordus. Tanel Tammeri käe vastu läks see pall nüüd. Et võib, et kas siin läks nüüd uuesti? Ja uuesti, ja no see pigem, jah. Tamberg nüüd pani käe ette ja nüüd kaitses, et laus üllatav, et ma, kas ta nüüd sinne võib lausa punase kaardi anda selles olukorras, et kaitses tundub, et, tundub, et esimese olukorra järgi võeti see penalti ja Valeri Minkenen läheb siis standardolukorda realiseerima. Vaatame, kumb jääb peale siis, kas Minkenen või Starodubtsev. Ja 2-0. Ja rahulikult ilustama nurk ära. Roks nüüd on Flora juhtima asunud ja antud hetkel tõesti peab ütlema, et väga nagu raske Sillamäe mäng, et ei oska nüüd öelda, et millest on see tingitud, et niivõrd passiivist mängitakse. Et algus tõesti siin 10-15 minti nagu näidati, et võib tulla huvitav mäng, aga antud hetkel on täiesti ära vajunud. Üksikuid säravaid momente on Sillamäe pakkunud, aga... Aga Flora näitas ka võimu Viljandi vastu, ütleme tõesti, et ikkagi füüst oli tugeva, taktikaliste mäng liikuma saadud. Et... Terve vaba ääre ja sealt omakorda ka nurga löögi. Mängivad lahti Florakad. Ja palju on trafikastis. Oi, Gerd Kams! Täiesti vaba! Seal oli palju jõudu Florali ja täiesti vabaks jäätud kastis ja Kams muidugi väga oskab palju pea vaale sinna. Ja taas peaga Gerd Kams. See on mingi selle suve trend, nagu EM-finaalturniir ette näitas. Siis nüüd Eesti meistriliiga võtab siit õppust. Ja... Ja, Mööl eelmine mäng siin ja nüüd Kams siin kaks väravat peaga. Ja täiesti vaba. Ja Minkeli muidugi suurepärane pall. Nii Albert oli seal vaba kui ka Kams. Et Sillamäe kaotas ära täiesti kasti praegu. Ja ka hästi realist Angeleses, kui Eesti võitis El Salvadori 2-0, siis teine värav läks tema arvele. Aga siin... Kohtunik Martin Salong vilistab FC Flora ja Sillamäe Kalevi vahelise mängu lõppenuks. Gerd Kamsilt kaks tabamust, mõlemad peaga. Valeri Minkenen penaltist ja Flora 3, Sillamäe Kalev 0. Sellised on lõppnumbrid.
Sillamäe Kalevi mängija. No pärast seda avaväravat tegelikult tundus, et Sillamäe Kalev jäi krampi ja esimese poole lõpuni sellist tõsist vastumängu ei suudetud Floral osutada. Teine poolega oli juba natuke korralikum ja kuidas sinu silme läbi tundus vaheal saite natukene oma mängu jälle korda, aga Flora vastu täna ei piisanud selleks? Jah, mis ma ikka oskan öelda, et sellise tasemega meeskonna vastu nagu FC Flora, et siuke just alustada siukse poole tahtmisega, et on väga väga raske siit midagi head soovida. Et ma ei oska öelda, et miks me nii nagu kehvast alustasime ja nii kiirelt nagu oma poolele kaitses ära langesime ja siis muidugi et vasturünnakud ei toiminud ka nagu üldse. Tundus, et tulite võib natuke sellise liiga naiivse taktikaga peale, et liiga palju ruumi jäi seal keskväljal esimesel poolel Floral, et ründajad ja poolkaitsed kuidagi see ei toiminud kompaktselt nii nagu treener enne mängu soovis. Jah, et meil oli plaan küll, et just keskväli nagu kinni panna, aga ei toiminud nagu üldse, et jah, ma ei oskagi midagi öelda. Mis tulid vahetusest sisse enda mänguga üldjoontes jääd rahule? Kuidas nüüd öelda, et alati saab paremini, aga jah, eks 0-2 kaotusseisust Flora vastu on juba suhteliselt raske. Ja kui esimene poolek eriti mingisugust enesekindlust me ei suutnud näidata, et jah, keeruline. Aitäh, Ats, kutsume siia Kert Kamsi, tänane kahe värava autor FC Flora koosseisus, kaks väravat peaga, et oled Euroopa meistrivõistlusi palju vaadanud, et oled sealt õppus võtnud, ma saan aru. Ei, mitte seda täna lihtsalt juhtus nii, et kaks väravat peaga, et kuigi jah, ega ma nüüd suurem asi selline peaga lõpeta ei ole, aga täna läks nii. No tundus, et pärast seda esimest väravat Sillamäe lagunes kuidagi või nende vastumäng oli kogu aeg selline, noh, ei olnud päris tõsine, aga eriti pärast seda esimest väravat. No ma arvan, et meil oli päris hea nagu tempo peale, et algusest peale panime siukse hea tempo peale ja lõime värava ja pärast seda siis ma arvan, et eks nad ei suutnud võibolla natuke see meie selle tempoga kaasa enam tulla, et siuke hea emotsioon on juba peale teisipäevast Viljandi mängu, et päris siuke mõnus oli mängida. No teie vorm on ajastatud tõenäoliselt pidades silmas UEFA Meistrite Liiga avaringi mängu. Vähemalt visuaalselt kõrralt vaatajale jääb mulje, et lähete mänguga paremaks. Vastane FC Basel on tõenäoliselt väga, väga kõrges klassist, et on juba mõtted vaikselt selle mängu juures? No otseselt me veel midagi rääkinud ei ole, et oleme keskendunud praegu nagu liigamängudele. Et muidugi nagu vastane tutvustamist ei vaja, et kui Manchester United võidad, et siis peaks nagu punti olema, ma arvan, kõvasti. On see õige, mis ma enne ütlesin, et te liigute nüüd sammult praegu ülesmäge, on seda tunda võistkonna sees? No kui kahe viimase mängult vaadata, siis ma loodan küll, et liigume ikkagi ülespoole ja järjest paremaks ja paremaks lähme siin. Kuivõrd see U19 finaalturniirist tingitud selline väike paus teid segab või vastupidi aitab selleks, et valmistuda siis meistriliiga mänguks? No eks seda me näeme, et ei oska öelda, kas ta on kasulik või kahjulik, et teeme ikka oma asja edasi ja vaatame, mis saab. Aitäh, Kert! Ja täna me kõiki TV6 vaatajad, kõiki jalgpallisõpru ja esmajoones loomulikult täna meistriliiga kell 19.30 Kadriorus vastamisi FC Levadia ja Nõmme Kalju liidrid.